Antes de comenzar, no olvides suscribirte a este canal para escuchar más historias reales como esta. Esta historia fue enviada por uno de nuestros oyentes. No recuerdo el momento exacto en que dejé de hablar con mi hermana. Tal vez fue el día que vendió sin avisarme los muebles de mamá. O tal vez fue antes, cuando ni siquiera vino al hospital durante las últimas semanas. Lo cierto es que pasaron 20 años. 20 años de silencio. De cumpleaños sin llamadas. De navidades sin mensajes. De días comunes, sin su voz. Clara y yo solíamos ser inseparables. De niños, compartíamos habitación y secretos. De adultos, compartíamos silencios y resentimientos. El tiempo, como el polvo, se acumuló sobre todo lo que no dijimos. Y yo, simplemente aprendí a vivir con eso. Mis hijos sabían que tenía una hermana. Lo mencionaban a veces, como si Clara fuera un personaje de otra vida, una figura borrosa en fotos antiguas. Yo siempre cambiaba de tema. Decía que no valía la pena hablar del pasado. Pero la verdad es que me dolía demasiado. Cuando mi hijo menor se casó, recibí una postal. No había firma. Solo decía, felicitaciones a tu familia. Estoy feliz por ti. Reconocí la letra al instante. Era de Clara. No respondí. Guardé la postal en una caja con cosas que no sabía si conservar o tirar. Y seguí con mi vida. Pero algo había cambiado. Esa pequeña postal abrió una grieta en mi corazón. Una parte mía empezó a preguntarse, ¿y si todo esto no tiene que terminar así? ¿Y si hay algo que pueda decir, hacer, cambiar? Pasaron meses. Luego años. Y un día, recibí un llamado de un número desconocido. Era Marta, la mejor amiga de Clara. Tu hermana está enferma, dijo. Muy enferma. No supe qué responder. Había imaginado 1000 veces ese momento, el reencuentro, la disculpa, el abrazo final. Pero en todas esas versiones, yo tenía tiempo. Ella tenía tiempo. Ahora, el tiempo se nos había acabado. Volví a sentarme en mi sillón favorito, el que da a la ventana, con la postal en la mano. Hacía años que no pensaba tanto en Clara como en esos días. Marta no me dijo mucho más por teléfono, solo que Clara estaba en tratamiento. Que los médicos no daban muchas esperanzas y que, aunque ella no lo decía, la echaba de menos. No me pidió que te llamara, dijo Marta, pero creo que en el fondo, quiere verte. Me quedé ahí, mirando las ramas desnudas del árbol frente a casa, mientras la postal descansaba en mis rodillas. No podía dejar de preguntarme qué diría mamá si nos viera así. Ella siempre decía, las familias pelean, pero la sangre llama. Pero la sangre también duele. Pasaron días. Caminaba por la casa como si esperara una señal. Y la encontré, aunque quizás fue solo mi mente buscando justificación. Encontré una vieja caja de fotos. Clara y yo, en la playa. Clara con su vestido de graduación. Clara el día de mi boda, sonriendo con una copa en la mano. Recordé que fue ella quien me convenció de declararme a Ana, mi esposa. No seas tonto, me dijo entonces, si no lo haces, otro lo hará. Ella siempre tuvo coraje. Y corazón. Yo era el que ponía límites, el que necesitaba tiempo. Ella lo vivía todo de golpe, a flor de piel. Tal vez por eso me dolió tanto cuando se alejó. O cuando me alejé yo. No supe cómo escribirle. Intenté una carta. Empecé 3 veces, y rompí cada hoja. Las palabras me parecían falsas, o débiles, o demasiado tarde. Perdón era una palabra que pesaba toneladas. Así que decidí ir. No le dije a nadie. Tomé el coche un martes por la mañana y conduje 5 horas hasta su ciudad. No conocía su dirección, pero Marta sí. Me dio una nota con el número del apartamento y el piso. No le digas que fui yo, pidió. Solo, ve. El edificio era antiguo, con una fachada gris y escaleras que crujían bajo mis pasos. El pasillo olía a sopa y lejía. Me detuve frente a la puerta número 4B, sin atreverme a tocar. Escuchaba música suave del otro lado. Piano. Erik Satie, creo. Toqué 2 veces. Suaves. Nada.
Otra vez, más fuerte. Pasos. Una voz. ¿Quién es? Soy yo, dije, sin pensar. El silencio fue más largo que todos esos 20 años juntos. Creí que no abriría. Creí que me iría sin verla. Pero la cerradura giró. Y ahí estaba. ¿Clare? Más delgada. El cabello más corto. Arrugas nuevas. Pero sus ojos eran los mismos. Mi hermana. No dijo nada. Yo tampoco. Nos miramos como si quisiéramos reconocernos en los restos. Como si quisiéramos decir todo lo que no dijimos. ¿Quieres pasar? Preguntó. Asentí. Su casa era modesta, cálida, llena de plantas. Había un gato viejo en el sofá, que me miró con desgano. Clara fue a la cocina sin hablar, volvió con 2 tazas de té. Me la ofreció y se sentó frente a mí, en silencio. Gracias por venir, dijo por fin. No sabía si debía, respondí. Yo tampoco sé si debo hablar. Ambos sonreímos. Una sonrisa tímida, rota. Me llegó tu postal, le dije. Ella asintió. No sabía si poner mi nombre. No quería que pensaras que esperaba algo. Y sin embargo, estoy aquí. Y sin embargo, estás aquí, repitió, como si lo saboreara. Bebimos un sorbo. El gato se acurrucó en sus piernas. Me estoy muriendo, dijo de pronto. Yo tragué saliva. No supe qué decir. Supongo que ella lo sabía. No te lo digo para que sientas lástima, agregó. Solo, me parece justo que lo sepas. Asentí. ¿Te enojaste tanto conmigo? Preguntó después, sin mirarme. Sí. Pausa. Pero también me dolí. Y me dio miedo. ¿De qué? De que me necesitaras y yo no supiera cómo estar. De que me doliera más perderte que sostener este enojo. Clara dejó la taza sobre la mesa. Sus manos temblaban un poco. Yo también te extrañé. Esas palabras, simples, me partieron por dentro. Lloramos. No como en las películas, con abrazos y música de fondo. Lloramos en silencio, cada uno en su silla. Lágrimas viejas, guardadas. Lágrimas que no sabían si salían por dolor o alivio. Cuando me fui esa noche, ella me abrazó. Un abrazo torpe, como quien vuelve a usar un músculo olvidado. No sé cuánto me queda, susurró. Te queda este momento, le dije. Y esa fue la primera vez que la perdoné. Y me perdoné. Pasé la noche en un hotel sencillo, a unas cuadras de su casa. Apenas dormí. No por la incomodidad, sino por todo lo que esa tarde había removido en mí. Los recuerdos, las preguntas, los silencios. Clara, con su voz suave y mirada cansada, se había quedado en mi mente como una melodía que no puedes dejar de escuchar. Desayuné solo, mirando cómo la ciudad despertaba lentamente. Pensé en llamarla, en volver a pasar. Pero no sabía si sería bien recibido 2 veces en tan poco tiempo. No quería invadir. No quería forzar algo que aún era tan frágil. Pero ella me llamó primero. ¿Tienes tiempo para almorzar hoy? Dijo su voz al otro lado del teléfono. Siempre tendré tiempo para ti ahora, le respondí, sin dudar. Comimos en un pequeño restaurante de barrio. Ella pidió sopa. Yo, una milanesa que no terminé. Hablamos de cosas pequeñas, sus plantas, su gato, mis nietos. Evitamos cuidadosamente el pasado, como si cada palabra fuera una mina por detonar. Pero a veces, la verdad se cuela por las grietas. ¿Recuerdas cuando papá se fue? Preguntó ella, de pronto. Asentí. Teníamos 13 años. Tú me dijiste que no llorara, añadió. Tú lloraste por los dos. Nos quedamos en silencio. Ese recuerdo nos unía. Uno de los pocos momentos en los que aprendimos a sostenernos. Creo que ahí empezó todo, dijo Clara. La idea de que, si me dolía algo, debía callarlo. Y yo aprendí a esconderme en el control. Y los dos terminamos perdiendo más de lo que protegíamos.
Fuimos caminando por un parque cercano. Clara se cansaba fácilmente, así que nos sentamos en una banca al sol. El otoño estaba en su apogeo, hojas doradas, aire fresco, una brisa que olía a despedida. ¿Le dijiste a tus hijos que viniste?, preguntó. Negué con la cabeza. Quiero primero saber si esto es real. Si puedo sostenerlo. Si no es solo una visita por lástima. ¿Y qué piensas ahora? Pienso que estoy cansado de vivir a medias. Ella tomó mi mano. La suya estaba fría, pero firme. Yo también. Volví a su casa esa tarde. Me mostró fotos. Su vida en esos años de silencio. Viajes, amistades, libros. Me sorprendió ver cuánto había vivido sin mí. Me dolió también. Había estado ausente de su historia. Te escribí muchas veces, confesó. ¿Por qué nunca las mandaste? Porque nunca supe si quería que las leyeras, o si solo necesitaba escribirlas. ¿Las tienes? Asintió. Se levantó, fue a su habitación, y volvió con una caja de cartón. Había al menos 20 cartas, todas dirigidas a mí. Algunas con fecha, otras sin. Las primeras eran furiosas. Las siguientes, tristes. Las últimas, simplemente vacías. Leí una. Luego otra. En una de ellas decía, hoy soñé que venías por Navidad. Y que todo era como antes. Pero desperté, y el árbol seguía solo. Sentí un nudo en la garganta. Cerré la carta. No podía más por ese día. Lo siento, dije. Yo también. Esa noche no regresé al hotel. Me quedé en su sofá. Clara insistió. Así puedo hacerte pan con mantequilla en la mañana, como cuando éramos niños, bromeó. Dormí profundamente, por primera vez en mucho tiempo. Al día siguiente, me desperté con el sonido del agua hirviendo y el olor a café. Clara ya estaba despierta, más pálida que el día anterior, pero con una energía serena. Me preparó pan tostado y me contó que tenía una cita médica esa tarde. ¿Quieres que te acompañe? ¿Tú querrías? Claro que sí. Asintió, y por un momento, vi en sus ojos la niña que fue. En el hospital, los pasillos eran largos y blancos. Los médicos amables, pero serios. Nos sentamos juntos a esperar. Ella tomó mi mano como si fuera un ancla. Tengo miedo, susurró. Yo también. Pero ya no estoy sola. Nunca debiste estarlo. Los análisis no fueron buenos. El médico habló con cuidado, como quien no quiere romper una figura de cristal. Clara lo escuchó con calma. Al salir, me pidió ir a un lugar especial. Era un mirador. Desde allí se veía toda la ciudad. El viento era fuerte, pero el sol aún cálido. Quiero que me prometas algo, dijo. Lo que sea. Cuando ya no esté, quiero que vivas. No con culpa. No con tristeza. Solo, vive. Acepta que perdonarnos también significa dejar ir lo que no pudo ser. No supe qué decir. Pero asentí. Y cuéntale a tus nietos de mí, agregó, sonriendo. Diles que tuviste una hermana que hablaba mucho, reía fuerte y que alguna vez te hizo llorar, para bien. Reí. ¿Lloré? Ese día entendí que el perdón no es olvidar. Es amar, incluso cuando ya no queda tiempo para todo lo demás. Pasaron semanas. Me quedé en su casa. No lo planeé así, pero simplemente ocurrió. Cada día era un regalo pequeño, tomar el té, hablar de recuerdos, ver la televisión, reírnos de cosas tontas. A veces Clara escribía. Otras veces, simplemente miraba por la ventana, como si buscara en el cielo algo que no podía decirme. Yo la acompañaba a sus citas, a sus tratamientos. La veía perder fuerzas, pero nunca la dignidad. Clara no se quejaba. Vivía cada día con una entereza que me avergonzaba y me enseñaba, al mismo tiempo. Una noche, mientras llovía suavemente afuera, ella me dijo. Si hubiéramos hablado antes, ¿crees que todo habría sido diferente? Lo pensé. Creo que habríamos discutido. Llorado. Tal vez vuelto a pelear.
Pero sí, si habría sido diferente. ¿Y te arrepientes? No del todo. Me arrepiento del tiempo perdido, no de lo que somos ahora. Ella sonrió. Entonces ya ganamos. Murió una mañana de martes, tranquila, sin dolor, mientras dormía. Estaba yo en la cocina preparando café cuando entré a su cuarto y la vi. Su rostro tenía una expresión serena, como quien finalmente soltó una carga muy antigua. No lloré en ese momento. Me senté a su lado. Tomé su mano. Y le di las gracias. Gracias por haberme esperado. Gracias por no cerrarme la puerta. Gracias por enseñarme que nunca es tarde, hasta que ya lo es. El funeral fue pequeño. Algunos amigos suyos, vecinos, Marta, que no dejó de llorar en todo el servicio. Yo dije unas palabras. Conté una historia de cuando Clara tenía 8 años y se enfrentó a un niño que me molestaba en la escuela. Todos rieron. También lloraron. Mis hijos vinieron. Les hablé de su tía como si recién la conocieran. En cierto sentido, así era. Después del entierro, pasé unos días más en su casa. Ordené sus cosas con calma. Clasifiqué papeles, fotos, libros. Y encontré algo, un cuaderno. Era un diario. No completo, pero sí íntimo. En una página, meses antes de que yo la visitara, había escrito. Soñé que volvía. No sé si para despedirse o para quedarse. ¿Pero volvió? Y yo me sentí viva. Guardé esa página. Está ahora enmarcada en mi escritorio. Volví a casa. La mía. Pero algo dentro de mí ya no era igual. Las personas que amamos se quedan en los gestos pequeños. En cómo preparo el té. En la música que suena en mi coche. En cómo toco la mano de mi esposa antes de dormir. No hablo mucho de Clara con los demás. No necesito hacerlo. Pero a veces, cuando mis nietos me preguntan si tuve hermanos, les digo. Tuve una hermana valiente. Muy valiente. Que me enseñó la lección más difícil de todas. ¿Cuál? Preguntan. Y yo sonrío. Que perdonar es también aprender a vivir otra vez. Gracias por escuchar esta historia hasta el final. Si te tocó el corazón, si te hizo pensar en alguien, compártela con quien lo necesite. Suscríbete al canal para más historias reales, humanas, profundas. Aquí contamos lo que a veces no se dice en voz alta. Nos vemos en la próxima historia.